Welcome to the leading site news. Honthe meme Royal Tiger kapangreng achainong jonthom aphan kachonep. Lakhai ingkoi ra isi Borjan constituency angkang Central Range Manja Karbi Anglong East Division kaparlo Rongplimplam Monsing Teron arong ame Karbi Rasing Timung ahem achainong api jonthom honthe meme Royal Tiger pathi tekang-et. Tongsekot pen Forest Department atum ta adim along an pale damlo. Central Range Manja Karbi Anglong East Division in-charge ACF Monsing Tisso pen tame lam rihing pen nangkapachini ke WWF expert atum pen akengbot, kidit, kiphur, kekor lapen anung anat pen kecho lahai a-ot pen langponsi Royal Tiger tahai pusi jongpon. Lapen non prapjin pen Kaziranga pen WWF team atum pen vangsi adim humri dam pen lahai kapangthek asai dengponthuji puta pachinipon. Lapen hadak havar arat atum ta kedo kethak cherok tokji aphan ta ACF Tisso asangho pen choningri-pon. Sita vanve di be. Oh. La, mane achak pondetpo. Kodak pen nangcho-en? Ha? Pangilo di. hedi, ini ke ladak neli, neli along mene than de po dak Monsing Teron arong si neli kedodun. Dak ningkan 12 dolo ladak. Si chainong chepangreng dunlo. Anke tuve ajo, mane neli adap aphrang, school osomar chethan un-e aphrang aphrang abang ladak chainong nangchekoklo, mane nelitum rong pen sap chelu, chetibok chet mati dak abang ke, lasi puta hedi, puta hedi amatsi ladak abang chekok tekang along ke school adap chethon dunlo. Thon dundet pen aphi neli ta hajira chedam ronglo. Amat ke hajira chedam pen ajo abang nangche-en un-edetlo, amatsi tuve ajo abang ke bongkroi lone mate tike lone latum vang amatsi jon thom nangpathipilo lo. Lasi non abang ke neli ta school osomar aphan ke neli ta lahoi si chokha. Tame non abang ke la jon thom tame nangpathipilo amat ini, ini bang duk pulo. Bongkroi pu kepathilo son pine angthek son. Oh, mane neli cheklang abang ke bongkroi ma tike pu ta neli chinine ta abot abang ke do, nangtum ta theklongji ladak abot thepik do dak. Si abot ateng pun pen nelitum matha ateng de tikeji bon. Lapu he. Si jon thom lo na. Pathi chon ma mate pine lason. Hadak jon hini abang ke dak pathi tekang lotlo, lapen ejon abang ke dak habit ajo an nangvanpidetlo. Si to da dam nelitum la rong asor kadokave pu chelang pensi nangchirilo he. Bongkroi pine son kecho pon son dolo ma? Kecho abang ke la, ejon abang ke aphi nathu an abang chovanglo. Oh. Aphi an kechodetlo. Oh. Lasi chainong abang ke api ma lone? Chainong te api saide, aso chikun saide lo. Oh. Pen nangtum theklongji la, non kevandet achainong abang ta hala kachethur apot kadokave lahoi pen ma aso ta hadak akeng asapsap chepaklo kanglap anlo. Lasi neli ta kelukson thektik. Nelitum ta la rong kedo atum ke lahoi lahai aphansi chepangreng pon osomar. Aphansi lasi non abang ke neli kachiningri kangtung abang ke lapulo je la forest department atum ta asapso abang ke kachelang ni abang ke nangsot athema nelitum ta rong atok si dokok mati di. Si kedam kevang ta phiri meme. Nelitum ke ajo pherlo seta meme nangkok. Osomar ta ahut pen ke, rong adung lo bodak ha? Rong adung lo bo? Rong pen chitibok chet lo, nelitum abang ke. Oh. Rong arai lo. Oh, non la bongkroi kepon ke la tovar alipi lo bo, oh, nangtum alipi lo, lalo lo bo? Nelitum ali lo, atovar lo. Atovar lo. Arai amat lo. Parai lo ma. Oh, pachuningri lason dolo ma? Chuning abang ke, chuning isi abang ke, ephong arjulonglo hala pu Kramsa rong asor na, rong hedi. Lapu ta la jon hini chainong abang lason lo thak lo dak kadip. Laso arong nanglitum arong parai? Oh, parai lo. Parai jong lo. Pachuni? Chuning. Forest ma birta pin la pachuni lo. Abang ke alangtum birta tong chire lo bon. Oh. Ta pining abang ke neli jongjung kematha lo amatsi pupu chok khobor te koyal he. Oh, oh, oh. Lasi pine neli ta kachiningri kangtung abang ke pine sorkar ahin pen ma forest department atum along ta ko-an kana kalukson apot asap bak ke nangtum pen nangkerap doji bon pusi kematha lo. Forest atum chingki longle lang pusi uta ke. Ini ke la jirpo atum aphan, inut banghini atum aphan than lo he latum, latum khobor longlo. Latum alanglitum vangji pusi chonghong phrong nelitum. Kepi aphan ta nelitum huli khut-etlo. Alangtum aphan chonghong, alangtum kopi tong ke nelitum aphan kemesen atovar nangthanji ne lalo. To. Phli angdeng Inter Parish Football Knockout Tournament kepathu kechengpon. Chiti niphai throk arni porphai hini ra chitim pen Vomulangso pathu aklam along Diphu Diocese keparlo Catholic a-mission mate parish kedo-an aningkanvang ason thakthak Inter Parish Football kepathu mesen pen kechengpon long pon. Knockout Football Tournament kapathu me pen kadokave aphan atum aphan kardom nangchipilo, kardom. Dunsi kepathu atum aphan aning ringlun lapen kepathu ingpu pidun. Non nelitum Laso amei along rong asar atum, SGB atum, KSA asongjapo atum, Diphu Diocese a-parish arlo kedo kurusar atum chetongdunsi kechengsi arni ardi pidun. Kechengsi arni kepathupon a-team mate aterang atum lake Diphu Parish lapen Chohela Parish angbongsi chephoponlo. Bonta Chohela Parish asor kethek ser ajok Diphu Parish aphan goal pho an thapponsi chepahaipondetlo. Lapu Diphu Parish atum abang goal isi anta chitupon un-edetsi Chohela Parish atum chepahaipon long pamelo. I promise before God to play the game with respect and discipline. I shall obey the rules. I shall play a fair game. at all times and to improve myself in spirit, mind and body. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let your perpetual light shine upon him. May the soul of late Bishop Mathai rest in peace. Amen. Saint Luigi, pray for us. All the very best. Nonke referee to ভাগ্য ভাল, আমাৰ 24 নং দেওপানীত 17টা সমষ্টিৰ খেলখন ইয়াতে আয়োজিত কৰিছে। মই ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ এই মঞ্চৰ পৰা ভোমোলাংচ স্পৰ্ট এছ'চিয়েশ্যন, তেখেতলোকক ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ এই ফিল্ডখন আমি সকলোৱে মিলি আমাৰ ইণ্টাৰ পাৰিছক সহায় কৰিব পাৰিছোঁ। সকলো সভাপতি সম্পাদক তথা আমাৰ সকলো সমিতিসকললৈ আৰু ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ সকলো ইয়াত থকা অহা ফাদাৰ, ইয়াত থকা সকলো আমাৰ খ্ৰীষ্টীয় ধৰ্মৰ সকলো গণ্যমান্য ব্যক্তিসকল, সকলো ইয়াত থকা আই মাতৃসকল আৰু আমাৰ মাজত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ আজি খুব উৎসাহেৰে উঠিছে কাৰ্বি আংলং। অসমৰ ভিতৰত খুব এটা নাম হৈছে, দিল্লীতো নাম হৈছে কাৰ্বি আংলং। আপোনাৰ ত্ৰিপুৰাতো মই গৈছোঁ, ত্ৰিপুৰাও নাম হৈছে। শ্বিলং গৈছোঁ, শ্বিলঙতো নাম হৈছে, কলিকতাতো নাম হৈছে। কাৰ্বি আংলং আগবাঢ়িছে। মুম্বাইৰ পৰা আমাৰ এক্টৰ শক্তি কাপুৰ আহিছে, তেখেতেও কাৰ্বি আংলঙৰ নাম জগাই তুলিছে। অলপ দিন আগত আমাৰ মিনিষ্টাৰ আহিছিলে, ৰঞ্জিত কুমাৰ দাস ডাঙৰীয়া, তেখেতে এটা কথা কৈছে, খুব ভাল লাগিছে। তেখেতে কৈছে, কাৰ্বি আংলঙত আপোনাৰ যোনটো তাৰালাংচ আছে, তাত এটা মিটিং হল বনাইছে, বোলে অসমৰ ভিতৰত নাই, অকল কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰতে এনেকা মিটিং হল বনাইছে, যিটো নেকি লণ্ডনত আছে আৰু কাৰ্বি আংলঙত আছে বুলি কৈছে। গতিকে খুব ভাল লাগিছে শুনি, কাৰ্বি আংলং আজি উঠিছে, খুব এটা ভাল লাগিছে। তো তেনেকা মুখ্যমন্ত্ৰী কৈছে, এটা হল বনাইছে, অসমৰ ভিতৰত নাই, যিটো নেকি 3000 আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত এটা হল আছে, কেপাচিটি। আৰু itum kadokave atum ta nangchingrumdunlo. An labangso amei along ilitum kachophapon aluhi sarpo aphan ili kardom chipi ingtung. Ilitum kachinghon sar akehai Sorbon Telenga, itum ladak Deopani constituency pen MAC, alangliphan chophaponlo, an alangli apor nangchipisi ilitum along evangpilo. Lasi sar, nangliphan kardom nangchipilo itum kadokave atum amen pen. Lasonsi kadokave atum aphan ta tebok terei kethe kiding atum aphan ta itum chophalo, lapen non alomso pen itum alangtum aphan kardom ta chipipo. Ili labangso Inter Parish Football Federation pu amen pen itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao itum aningkanvang ta labangso akhela bipon, an lason kebipon si pining anke ningkan phli an nangchok tanglo. Pining abang East Karbi Anglong aphan ladak Bumulangso along si ilitum adim chongvailo. An itum ladak a Sports Association a President pen Secretary alanglitum ning keme pen itum aphan dak dim klong nangchaklo, an itum pini ladak pathupon longpo. West Karbi Anglong lapen Dima Hasao a teams atum anke Sojong alongsi hadaksi penap kepathu kepangcheng amei ingpupon longpo. Ilitum labangso Inter Parish Football Federation pu amen kebi pen ilitum akemang ke lahelo kepathu anatthu ta ilitum chingthurdun nangji pu kamatha pensi ning kehang lapen kethek atum ta do tahai pusi asapso avarsai pipon lonang pusi ilitum committee che-form lo. Lasonsi ilitum Central Committee abang aphai ke-ong o-e seta pini ilitum a-President Bibison Tisso akehai alangli ke nangchetongdun thekthedetlo, Secretary ke neli methang mamatlo, Vice President ke alangli dak Diphu Parish pen Sir Thomas alangli ta ladak si kedo, lapen ke itum a-Secretary